Rússneskur auðkýfingur fékk langstæstan hluta þeirra lána sem lánanefnd stjórnar Kaupþings veitti á sínum síðasta fundi, 270 miljardar króna. Alls námu lánin 450 miljardum. Lánanefnd Kaupþings ákvað á síðasta fundi sínu fyrir hrun að lána samtalsum 450 miljardar króna til félaga sem tengjast stórum eigendum og viðskiptavinum bankans. Þar af fékk rússneskur auðkýfingur 270 miljardar króna að láni. Síðasti fundur lánanefndar stjórnar Kaupþings var haldinn 24. september 2008 í Lundúnum. Þá samþykkti nefndin lán upp á 450 miljarða á gengi dagsins. Langstærstu fjárhæðirnar fór í viðskipti rússnesks auðmanns Alisher Usmanovs hátt í 270 miljarðar. Nafn Usmanovs var ekki á lána yfirlitinu sem var kynnt stjórn Kaupþings daginn eftir og síðan lag á Wikileaks. Usmanov fékk lán til að kaupa hlut í Sampo, en Exista seldi í Sampo sama leiti. Ekki þó hægt að fullyrða hvort sú sala tengist láninu til Usmanovs. Í fundargerð lánanefndarnar sem fréttastofa Ríkisútvarpsins hefur undir höndum kemur fram að það verið að lána stórum eigendum bankans, Ólafi Ólafssyni og Exista félögum og búnar til fléttur til að lána meira inn í samstæðurnar. Eins og kunnugt fékk Exista nauðasamninga. Einmitt á þessum fundi voru veitt lán sem styrktu Exista og lengdu lánalínur. Sama var gert í öðrum fyrirtækjum sem tengjast Ágústi og Lýði Guðmundssyni. Það sem var gert á þessum fundi hefur því haft mikil áhrif á hvernig félögunum vegnaði eftir hrun. Á þessum fundi voru einnig afgreitt lánin til Altani og hans félaga vegna kaupa á hlutabréfum Kaupþings. Þarna kemur fram að hann fékk lán upp á 50 miljónir dala sem fyrirfram greittan arð vegna viðskiptana með öðrum orðum. Þá átti hann ekki að bíða eftir hvort viðskiptin skiluðu arði. Veðið var þannig að sjeikinn bæri tæplega skaða persónulega ef láni var ekki greitt. Á fundinum voru Sigurður Einarsson, þá stjórnarformaður Kaupþings, Hreiðar Már Sigurðsson, forstjóri bankans, tveir stjórnarmenn bankans, þeir Bjartur Ólafsson og Gunnar Páll Pálsson og svo Bjarki Diego. Hlutverk lánanefndar stjórnar Kaupþings var að fara yfir lánin til stærstu skuldara. Samkvæmt heimildum fréttastofu var andrúmsloftið á fundinum afslappað, þarna var verið að kynna uppgjör bankans sem virti sína góða stöðu. Daginn eftir felldi stjórn Kaupþings þó niður ábyrðir starfsmanna vegna lána til hlutabréfakaupa í bankanum. Kaupþing vildi lána auðjöfrinum Alisher Usmanov tæplega 300 miljardar króna til að kaupa á hlut í finnsku tryggingafélagi sem Exista stærsti eigandi bankans tapaði stórfé á. Kaupþing ætlaði að lána erlendum auðkýfingi tæplega 300 miljardar króna tæpum tveimur vikum áður en bankinn féll til að kaupa 10% hlut í finnska tryggingafyrirtækinu Sampo. Stærsti eigandi Kaupþings Exista átti þá 20% hlut í finnska fyrirtækinu og seldi hlutin á brunaútsölu tveimur vikum síðar með ríflega 200 miljardar króna tapi. Samkvæmt fundargerð frá síðasta fundi lánanefndar stjórnar Kaupþings sem haldin var í Lundúnum þann 24. september árið 2008 og fréttastofa hefur undir höndum voru samþykktar lánveitingar fyrir 450 miljardar króna. Til samanburða má nefna að upphæðin nánast sú sama og íslenska ríkið hafði í skatttekjur það sama ár. Féð átti meðal annars að lána Exista félögum sem þá var stærsti eigandi Kaupþings, öðrum stórum eigendum bankans, margum rættum Altani og hans félögum til hlutabréfakaupa í bankanum og loks auðkýfingnum Alisher Usmanov frá Úsbekistan. Usmanov átti að fá 270 miljardar króna, en samkvæmt heimildum fréttastofu var lánið aldrei afgreitt að fullu frá bankanum, óvíst með afganginn af miljörðunum 450. Skilanefnd Kaupþings staðfesti við fréttastofu í dag að allar umræddar ákvarðanir lánanefndarinnar séu til skoðunar hjá nefndinni. Samkvæmt fundagerðinni ætlaði Usmanov að nota hluta fjárins til að kaupa tæplega 10% hluti í finnska tryggingafyrirtækinu Sampo, en auk þess skuldbatt bankinn sig til að fjármagna og leppa eignarhald Rússans á stórum eignarhluti í rússnesku málmframleiðslufyrirtæki. Svo virði sem fjármálagjörningurinn hafi aldrei verið afgreiddur í bankanum. Hugsanlega hefur fall Glitnis tveimur vikum eftir að lánveitingarnar voru samþykktar haft þar áhrif. Daginn fyrir fall Glitnis var ákveðið á kvöldfundi í stjórn Exista að fela erlendum bönkum að annast flýti útboð á 20% hlutfélagsins í Sampo.
Strax morgunin eftir selur Exista ýmsum fjárfestum hlutsinn í Sampo fyrir ríflega 200 miljardar króna en félagið tapaði 217 miljardum króna á finnska tryggingafélaginu. Tveimur dögum síðar þann 9. október tók ríkið Kaupþing yfir. Alisher Usmanov einn auðugasti maður heims. Á auðmannalista Forbes hann í 100. sæti og eignir hans metnar á 7,2 miljardar dala. Það ekki aðeins í Rússlandi að fjölmiðlar fylgjast með Alisher Usmanov. Breskir fjölmiðlar hafa einnig mikinn áhuga á honum því hann á rúm 26% í enska knattspyrnufélaginu Arsenal. Í haust kom í ljós að í hópi erlendra fótboltaliðs eiganda Usmanov nú sá þriðji auðugasti í Bretlandi, orðin ríkari en sjálfur Roman Abramovich. Alisher Usmanov fæddur 1953 í Úsbekistan, hann var dæmdur í fangelsi unga aldri vegna mútugreiðsla, fékk síðan uppreisn æru en stjórnarfarið í heimalandi hans vægasagt umdeilt. Usmanov tilheyrir þeim hópi rússneskra auðmanna sem bæði hefur góð samband heima fyrir og stundar viðskipti erlendis. Hann hefur mikil ítök í námu og málmgeiranum í Rússlandi og víðar, situr í stjórn eignarhaldsfélags Gazprom sem umfangsmikið í rússnesku viðskiptalífi, frammamaður í samtökum rússneskra iðjuhölda og nátengdur rússneskum valdtöfum. Hann hefur keypt rússneska fjölmiðla en hefur ekki þótt efla sjálfstæði þeirra. Usmanov eignaðist hlut í símafyrirtækinu Megafón sem lengi var bitbein rússneskra auðmanna og tengdist einnig stjórnmálamönnum. Þar kom danski lögfræðingurinn Jeffrey Peter Galmont við sögu en Galmont hefur verið lögfræðingur ýmissa íslenskra aðila. Nú síðast Usmanov í fréttum fyrir að vera orðinn stærsti hluthafi í Facebook utan Bandaríkjana. En af hverju hafði Kaupþing áhuga á viðskiptum við Usmanov? Samkvæmt heimildum fréttastofu hafði Kaupþing hug á umsvifum í Rússlandi og áleit að Usmanov gæti greitt götu bankans þar. Orðstýr Usmanovs þó þannig að það væru ekki allir bankar tilbúnir að hafa úsbekan í viðskiptum. Kaupþing ætlaði skömmu fyrir fall bankans að lána félögum í eigu stærstu eigenda bankans 10 miljardar króna en félögin voru flest með lélegt lánshæfi. Þá ætlaði bankinn að lána ísraelsku fasteignafélagi sem þótti afar áhættusamt félag tæpa 22 miljardar króna. Á síðasta fundi lánanefndar stjórnar Kaupþings tæpum tveimur vikum fyrir fall bankans var samþykkt að lána 450 miljardar króna. Samkvæmt heimildum fréttastofu voru umræddar lánveitingar aldrei afgreiddar og því hefur embætti sérstaks saksóknara ekki hafi rannsókn á málinu. Skilanefnd Kaupþings skoðar hins vegar umræddar ákvarðanir lánanefndarinnar sem og margar aðrar í aðdraganda falls bankans. Úsbekinn Alisher Usmanov sem einn ríkasti maður Rússlands átt að fá bróðurpartinn um 270 miljardar króna. Samkvæmt heimildu fréttastofu innan úr lánanefndinni var ákveðið að lána Usmanov þar sem hann hafi verið álitlegur lántaki vegna auðava hans og viðskiptatengsla en bankinn hugðist auka umsvif sín í Rússlandi. Þá ætlaði bankinn að lána stærstu viðskiptavinum og eigendum bankans sem höfðu flestir lélegt lánshæfi. Bankinn studdist við sitt innra mat en ef skuldabréfaflokka væri að ræða væru þeir í ruslflokki. Þetta á við Bakkavör, Exista, Skipti og Kjalar Ólafs Ólafssonar, allt félög stærstu eigenda bankans. Svo virði sem búa hafi átt til fléttur til að bæta hag félagana enda flest með eigendatengsl við bankan. Þá átti að auka lánbankans til ísraelskra bræðra sem sérhafa sig í fasteigna viðskiptum 22 miljardar króna en fyrirtæki þeirra á undanþáulista og tali mjög áhættusamt. Bræðrunum hafði fyrra árunni 2008 verið lánaðar 120 miljónir evra til að kaupa hlutabréf í Kaupþingi.